dechrau sglefrio fis hefyd diwethaf. Pan oedwn in nawr ar 20 oed. A dim ydydd fydriad gonest o'r hyn, rydw I wedi cyflawni hyd yn hyn. Rydwn ni dechrau gyda hyfforddiant odi ar iria. Una is gyda sglefrio am ein traidd ac athan ar iria. Edrychwch ar ffin chadwyn at wedi'i wingstela a gesymion cadwyn pizza leol. A nawr ar gyfer newydd. Gwneud gyntaf I galaf wneud heb ofn erbyn, hyn yw'r waltz jump. Wedyn I salcha. Ar i'r ail umgais. Nesaf I dolwp. Ac I ddechrau bwrdd wrin gydibynadwy, rydw I nawr dasgu'r lwp a elwyr hefyd rydburger. Ar ôl newyddau, rydw i'n treulio gweddol o'r ymarfer ar elfennau eraill. Una odi ar iria, gofal gyrfyddol am yr ysgidiau sglefrio a'i sachi ac y ffwrdd ani.